So what's up, guys? Welcome back. This is your boy again, Adams Link. I hope so una dey okay. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. And I have my honorable celebrity local man. Good morning. And we have so much to discuss about a upcoming protest. Yes, sir. A peaceful protest. For sure. Instigated by Nigerians. Yes, yes. Instigated by Nigeria, make hungry dey beat. If you know you are not hungry, no come outside. Yes, sir. Mo see. But if you know you are not hungry and you wait, if you know you are not hungry, okay, and you have light, and you have water, you have water well, you have good road, you have good cars, you have good roads, nobody dey touch you, security dey for you, and everything just dey well for you, no come outside. No come out. Don't come out. So that kind of person dey wey no go come out. Many of them. Based on wetin you mention, na here I wan follow. Many of them dey make dem no come outside. Even though the hungry dey beat themselves, dem no come outside. They go sit inside wey the hungry dey kill them. Well, let's talk about the protest, and apparently this protest is coming out July ending at 29. Now, yeah, they want to. They say it's a peaceful protest. So we do not know who is headlining this protest. But so far, so good. Someone like Very Dark Man thinks the next successful protest should have leaders. The next successful protest should have leaders. So I think we're going to start our discussion listening to, let's listen to Very Dark Man for what he said. We wan hold government for shirt, and when I mean hold them for shirt, there's a way we go about it. This protest, we go do am in a way where we say we go get leaders. Do you understand? Make e no fail like EndSARS. We have leaders that when we don hold government for shirt, they will ask us what we want. Then the leaders will speak and say, "This is what we want." For each state, I expect all of us to make I even stop there. Very Dark Man, one point of correction. You see that EndSARS protest? Nobody failed for that protest. Nobody failed for that protest. And secondly, I wan know wetin you dey talk about leadership. Eh? Hunger get leadership. Poverty get leadership. Everybody na leader for wetin wan sup. Everybody na leader. Okay, we suppose get leadership now on how we go meet government. They come ask us wetin we want. The leadership go go inside, go talk to government. Na where your brain reach. Everybody na leader. Baba, no come use us catch cruise o. No come use us add more followers. This one we dey talk about matter of life and death. People dey hungry. Hunger dey. Hunger dey. No use us catch followers. Where you dey since? Where you dey? All of a sudden, you wan show yourself now. Mandela, where you be? Baba, pack well. We no need any leader. Everybody na leadership. Everybody na leader for the Well, you know, Nigeria, we don dey fight ourselves before. No, I like the way wey happen. I know, but we don dey fight ourselves before anything start. Start. You understand? We don dey quarrel. But then again, we know, I don't think any successful protest, the longest successful protest we have ever witnessed in Nigeria, na EndSARS. EndSARS. And the reason why it was successful and long, because nobody give a damn about leader. Nobody know where they come from. Nobody give a damn about leader. But that one no mean say people no be dey organize band, organize DJ. But all those one were just contribution from, like, you fit don come in and say they play. We don't know who put am there. Who put am there? We just, they don go join. You no know who to point. We don't know who to point. You understand? They don go join. But the thing be say, if we even look very, very well, people make money for this EndSARS matter. Yes. Some people, make dem be dey hala, hala, hala pass. Make dem get Twitter, dem be dey donate give them. They make so much money for EndSARS protest. Understand? And the people wey even kpai, and people make dem just come protest. They no even dey there. Let's be honest. People also took advantage of protest to be collecting money. Money. If there should be any protest, person tell you say, "I want to donate for you because you get social media followers so that you can give other people." Tell am say you no need. Need am. You know they, if you donate to anybody, that's why all those people that they donated for EndSARS protest, wallahi, I no get one single respect for them. I know them o, they don run, they dey travel go abroad. We get one get, I no still get one single respect for them. Because they do it for money. Because dem no be say dem do am for money, dem do am, but when the thing come dey blow, dem come dey know some certain persons. Make dem dey loud-spoken, dem were now getting donations. That's why e mean say dem divert what they are doing to business now. Any protest, make we go protest, make anybody no carry food come. Protest ground, no, if you check that one, EndSARS, we get a lot of things wrong. It automatically turned from being a protest to where people come dey feel say food go dey, dem go chop. Dem just join protest like that. I swear on God. Any successful protest, we do not need to eat. Make hunger dey beat us, dey protest. If you no get food chop, e go fuel your blood more. You understand? It depend o. For that food side, I get you, but it depend where you hungry. You get as you hungry, you no fit get up from bed. Oh yeah, you no get up from bed now. Based on wetin Very Dark Man dey talk, he dey right from the beginning, but toward the end, when he measure leader, he get am wrong. But I no go blame am because we are all born to make a mistake. Maybe the way wey he dey reason am dey different from the way wey me or other person dey reason am. So him own vision be say if leader no dey, maybe this thing no go work well. Then the other guy wey come challenge am, I love that guy so much because on a very good day, e fit go well for different country, but anything wey get leader for Nigeria, e dey get king leg. Na me and you know. Na leader go use am uplift their family. Na him I wan tell you now. Then e don go be that. I dey always talk one thing, no matter how rich you are or how well, how good you are, you get price. So far you come out, dem point leader, those leader wey dem point out get price. That indoor meeting wey dem don do, dem don settle them. Next thing wey dem go come outside and dem tell you na different things. So then the protest no don need leaders. Only the thing be say wey dem don try, wey we do am in a peaceful way. No up and down, no spoil anybody property. Wey we go where we wan go, cry where we wan cry for them, come back. Because by some set of people now say, wey spoil na government motor be the wey scatter am. By the time na start to scatter one, na how they call them, home loans or how they call them? Hoodlums. Hoodlums go enter. And by the time they don enter, they don turn upside down. Because if you watch EndSARS, that protest was a peaceful protest. But when Prado jeep start to dey drop some group of boys, now news no carry those one wey dey do in a peaceful way. Na the hoodlum wey dey scatter thing, wey Prado jeep, G-Wagon dey drop. Now they take picture. Imagine me, the way wey SARS don deal with me, hungry dey worry me. When my papa go get G-Wagon wey go come drop me for protest. So na those one government go carry put for front. So anything wey dem dey do now, wey dem don do am in, as in wey dem plan am well, and But honestly speaking, if you say plan am well, e don dey get leader. And that's another thing. If you say plan am well. No, when I plan am well, like these two guys wey dey talk now, Very Dark Man, the other guy. Now I don't know the other guy name. The other guy name. They dey very outspoken. So na from them now, because many people dey watch them, dey listen to them. So from then na im be the planning now. They no dey plan shit. See, this is why I talk say planning no suppose dey for Nigeria. Involved. Okay. If Nigeria protest want to be successful, do not plan. Just do it. Do not plan. You understand? Because one plan don dey dey, there is leader. But you know say when you say do not plan, me I fit dey hungry. Me I fit dey hungry, dey vex dey come outside. Next thing wey dey dey my head na to go start scatter something. See, so e don turn to something else. The thing be say, let them continuously, people may get voice, let them continuously talking about a need to be peaceful. Peaceful. Make dem divert their attention from planning. Talk say divert their attention to planning and just focus on individual. Individual. Yeah. Speak directly to individual. You no need head. You don't need to plan. Your hunger is enough plan for you. For you. You understand? You don't need to destroy. Yeah, that's it. And you don't need to come to a protest and expect food. Food. Or even water. Or water to drink. Eh? You are coming to protest for yourself. There are area boys, they want protest, but they expect to get food. Mean say dem get genuine mind o, but dem expect to get food. Dem go either tell say, "Me, I never chop, I go go dey protest." You never hungry reach. Understand? Hunger never do you reach. Understand? Make we stop. Let them quit preaching it about, understand, say you are doing it for yourself and for yourself. For the next generation. There is no plan. There is nothing. Just be peaceful. If anybody come outside talk say we have to plan this thing to be peaceful and everything, you are the leader. And if dem go now, you go first go. You understand? They'll point finger. They'll point finger at you. You are the leader. Just keep enlightening them. Enlighten. It's just that we human being, we need to see person as person make we go follow. Nigeria no need that one. Like person must stay front before dem go follow. Nigeria no need that one. That was why I was saying about EndSARS. EndSARS protest was a very nice protest. They were hijacked, but many people benefited from EndSARS. Let's be honest. People were donating money directly to EndSARS people. Of course, they were producing it, but I wasn't liking it at all. Because if you don dey benefit, anything dem donate 1 million, well, I no give that 1 million out o. Yes, sir. You keep 500K, use 500K take do wetin you want. Don turn to business. You understand? Come turn. I wasn't pleased about that. I wasn't pleased about that at all. I know them, but I don't want to mention them because I see we respect them a lot, but I wasn't pleased about that. A protest that will be successful in Nigeria, na if everybody don get am. Everybody don. So that everybody go know say, everybody don their own. If this thing no succeed, there is no way to go. You understand? You are right. You are right. You understand? And it shouldn't be peace. It should be extremely peaceful. Just talk to individual themselves. You do not need a leader. You are a leader of your own. You are all leaders. The guy talk am well now. That was why, even with that answer, you see some people make dem go Abuja, go dey meet with Inspector General of Police, some superstars, make dem dey hold protest. I no gbadu dem today because of they were now acting as if dem fit talk to the masses, make dem calm down. They turn to activists by force. Activists. So, okay, like hunger no need leader. You understand? The guy talk am well. By the time you say leader, see, if leaders dey something, people go open their own o. Yes, now. Before you know, e go lead to very dangerous thing. You're going to see like 10 leaders. Make you go. And the government too, I don't know how they go do am o, because our government get as they do their own things. If person give order, policeman go carry wetin dem no tell am make do. Go shoot one person. You understand? And by the time one person don kpai, e don turn to something else. E don turn to something else. Well, but you know the police even try dey for EndSARS small. You know, you get, I don forget the police name wey dey donate water. No, police actually try though. Na for Lagos, ba? Wey dey share water for some police try to Yeah, they try, they try. But see, we no need a Very Dark Man. Me dey talk say leaders. So sorry, Very Dark Man. We no need them. We no need leaders because nobody need a leader to tell me say I dey hungry. I don't need anybody to tell me say I no get light for house. I know, like, if anything, Nigeria, if Nigeria happen to me now, I don go. Don go. I don't need anybody to tell me. So, Very Dark Man, no bring anything like goddamn leaders come here. Because nobody, me no go follow you. Anybody may follow you na mumu himself. So, stop coming out to say we need a leader. Let's talk about other stuff like Portable matter. Remember when Portable talk say a road no good, no good, No. Ogun State. I talk about this matter. I'm still trying to seek explanation on the matter. Later, Portable come announce say Ogun State governor give am 2 million naira after I made that video. For what? Now I wan know. Now, You collect am. Make I show you the video now. Make I show you the video. Why Portable no go collect money? I tell you, so Portable in life now all about money. You go dey talk. Why Portable no collect money take sell people? But the money na for what? Na to fix road or wetin? Wait now. Ọ̀gá ti jẹ 2 million. 2 million lọ́jọ́ o. Wọ́n ní Dàpọ̀ ní gbogbo ọ̀nà ló máa ṣe. Gbogbo ọ̀nà ló ti ṣe gọ́sẹ̀. Gbogbo ẹ̀ láti ṣe bẹ́ẹ̀. Gbogbo ọ̀nà ló ti ṣe. Ọ̀gá ti jẹ 2 million. Wọ́n ní Dàpọ̀ máa ṣe gbogbo ọ̀nà. You be Yoruba, abeg. Portable is one of our problems. See, do you know why say wetin he talk be say Oga don send 2 million give am. Oga say they will do all the road. Say wey dem no worry, they will fix all the road. Now, mouth wey take condemn Oga that day, now they take am cover Oga yansh now. So that's why I say, man, this country, before e go come, e go move. But because wetin I notice, we dey shout leader, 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 leader. Not all of us, for majority of us, if we reach that position, we go do pass the thing wey we dey call leader. Imagine person like Portable. Na you na dey praise person like Portable. No, I no wan kill on him own matter myself because The thing be say, why me, see, I dey straight, once I don target you, I don know say you are a nonsense human being. Na like so you be, and na like so, because I don see many, many instances. I no need, you no give person 5,000 naira, I will praise you. You understand? Because I know the havoc wey you go fit commit. You understand? They get person wey dey give, no a politician dey give person 2 million, 20 million. People dey praise them. But that politician fit commit 1 billion havoc. Then why are you guys praising him? Tell me, why are you guys praising him? I believe for this Portable matter. I still wan know. I wan make person, I talk the matter, no, but explain to me why Portable collect 2 million. Na the question be that. What was the 2 million meant for? If every person wey don complain about same road get 2 million, you know, their life no go good. That's why I tell you say this 2 million now, based on wetin me I reason, na sell out. Okay, as you, based on say you get small mouth, people like you, people know you small, take 2 million. And to me, na hungry boy. Take 2 million. So you say no matter the billions wey the guy get, he go still become hungry and thirsty. Stay hungry. The guy too, you give this guy, if you come make am, if you give am 200,000, he go still keep quiet. I no understand why una dey praise person be like say his character have shown severally say his life na money matter. I believe say they give am condition when they give am that 2 million. And the condition be say, okay, you, that mouth wey you take condemn the governor or the person, carry that same mouth. See these stupid people for the bar dey drink beer. Hey, see the hail up. Because free drink now. Nigerians. Ah! Now, he cry with these old women for the road, wey the old women dey cry say, "Our road no good, our road now." Now, when they give am the 2 million, old women no dey there o. Na club e go. Na club now, when within guys now, na dem go burn the 2 million down. Those mama, they will still dey the way they dey. So what are we saying? If integrity He sell that road, he sell that village, he sell that community out now. Because the governor don buy am with 2 million. And na from Ogun State. And na from Ogun State. So wetin you dey expect? Na from Ogun State. That is the crazy stuff. Na from Ogun State. This thing wey you dey talk na, many people go condemn am. Say if they give am money, na no one wey e collect. Yeah, na no one make That money wey e collect no be him money. Na community money he collect. If you say Portable wan do well, eh? Based on say he collect that money, eh? You give am to the community. You go back to that village, that place where that thing happen. Mama, I no know na Oshe na where na leader. See 2 million wey na governor give me, wey na take. Na take. You no collect am. Because na dey suffer for this road. Then now, Portable. Now he collect money. So, some people will still condemn him for collecting the money. But if he earn the money like that, spend that money in that way, they will give am more respect. I go pain that governor say, "Oh, money ma give you, say wey you take praise me." You go give all this old women. No worry, Portable go do another thing sweet tomorrow, una go praise am again. You too. Me, I know. Me, I don tell you say na crew. You too. Na crew. Everything wey Portable dey do. Cruise. Everything, no, everything wey Portable dey do, na game plan for Portable. Cruise, cruise. You too. You know, the last time wey you go dey call Grace tomorrow. Wait, wait. You go dey holla Grace. Grace o, Grace Boku. Abeg, if una dey criticize, na person like me go criticize Portable, eh? Tomorrow, next tomorrow, because of who he be. Except if he change. If he has done what you said, eh, wallahi, I no criticize Portable again. Collect the 2 million, go give all those village mama. But then again, let's talk about some Nigerians who were sentenced to 235 years in prison in USA for fraud. 235 years. Yeah, that judge wicked o. He go kuku give them 99.9. Yes, a court in Mississippi, USA has sentenced three Nigerian men to 235 years in prison for running online scam that dupe people out of tens of millions of dollars. A jury found all three guilty of mail fraud, wire fraud, identity theft, credit card fraud, and theft of government property. The person name na Oladimeji Seun Ayelonta, Razak Aderoju Rahim, Femi Alexander Miwazi. Oh boy, that Yoruba, all of them. Yoruba men na. Yoruba demons. 235 years in jail. Okay, na more I go chill there now. Yeah, where they go rest? This one, na if person don kpai, You know why? They go tie your hand for inside jail cell. You know why I say where they go rest? They don enjoy am. And they say wetin you do, you go profit more wey dey for anything wey you do for life. So na the profit be that, because to tell you the truth, the condemnation of our name, Nigeria, don too much. So if they dey do them like that, maybe some of them go regret. One thing be say, one thing I no dey like about this call out, because if those people don change their citizenship to USA, then you no go need to call them Nigeria again now. Oh, but na that one we no go know now. You call them, and na between the age of 30, 31, 45. 30. 30, 31, 45. Yeah, the one wey get 45, e mean 55 years for am to live. If God wan wey reach 100 o, they come add another, US come dash am another 100 and something year, join him former year. Yeah. But na promotion o. Maybe God don pity am, come meet you. Okay, you dey 45, abi? 100 years. Okay, you still get some jail term. That means you go live. Yeah, I will give you, I go add until you live all your jail term. God go even give am extra 50 years join am. So that go be 300. So that you go live all the years for jail. I see. Yeah, na government property you be, your body sef na government property. But you just be say, well, all those kind of people, na dem go kpai, dem go use their body for experiment. Yes. From school to school. But we go believe say e dey prison. No, e don kpai. You sef, let's be honest, apart from that, God forbid. Okay, be kpai by himself for prison. Okay, okay, I get your point. He maybe kpai age 70 something. Him body go use for experiment all throughout the. E get as they go need young body mass, they go still go kpai them by themselves, use the body. So just imagine like this now, God forbid o, maybe your person for family, make you dey close to, they sentence am go 135 years. And he be 50 years. You no go immediately forget am. We, I don forget am already. As I hear the judge, we don cry say we do the burial. Normally, no, if you kpai, na to just find call family meeting wey they cry, we do burial. If they sentence am, abi? We just to 100 and something. Which if they kpai, if miracle come happen, which I know that kind of miracle no go fit happen. If miracle come happen, come, we dey run because we believe say e don die. Na spirit we see. Spirit we see. That means your crime e long. Your crime long. Chama, you no get what to do am. But if you come check am too, all the so-called family member follow chop inside the money. Yes, now. They follow chop inside money. Because if you check, I don't know their word too, but for them to sentence this kind of sentence, the offense, that maybe they don pass Hushpuppi own. There's them tens of millions of dollars, tens. Because wetin, who juju Hushpuppi use wey dem no give am this type? Because I think you know the, I don't know. Na Hushpuppi, na him, they will use him brain later, sha. I don't know. Maybe they this one dog. Hushpuppi is lucky. He's lucky. And maybe e get wetin they see for him body wey they wan use. Make we no don think say lucky yet o, because USA, they no dey play. By the time you wan come outside, they go tell you say other five charges don dey again against you. And him myself, you know, him too no dey show himself like say he don tire. See, I believe You see, they do birthday. I believe 70-30. 70-30. 70% say Hushpuppi will never be released, and 30% say Hushpuppi dem go release am. I believe. But how many years they even give us? You think say FBI dey stop investigation as a fraudster? If person go lay under complaint, come. Other thing, another thing, come. Other things dey. They cannot let Hushpuppi go. They go free am. But they don free him friend now. Eh? They say they free him friend. Another story talk say they transfer I see that one too. Something at Woodbury. That time maybe na one of the guy make just dey post all those videos. Forget it. Brother, Hushpuppi go nowhere. Understand? Hushpuppi go nowhere for me o. But if they release am, good. But for me, I don't think. US FBI go come out with another. Do you know why I go back? Do you know why I go back to Hushpuppi? For them to sentence this guy through 200 and something years, it means say they senior Hushpuppi for the game be that o, or how? You know say Hushpuppi no really dwell in USA. You know they stay in USA, defrauding the government in USA. Na Dubai Hushpuppi. E dey other countries, dey defraud other people for other countries. No be only USA. No be only, okay, these people na only USA they deal with. Yes, yes. So if there's any other thing, and maybe they don discover say other fraud don come outside, they go table am for the judge now. Say you go still pay for this crime as well now. And they knack am down. How many years they give am before? I think na, no, I don forget. But I believe say go knack am 30 years again. Gucci master. Wetin he do for you? He do anything for us? He even do anything for my family? Talk less of me. Why I go pity? He do anything for Nigeria? He train The only thing he did for Nigeria na to make us dey greedy more. Our boys. He make us dey greedy and he make our boy commit more. Our boys no, they call, they Because to tell the truth, many people may not believe wetin I wan talk. If Hushpuppi no dey, Yahoo for no plenty reasons. Yes now. Na Hushpuppi trigger Yahoo up. Yes now. He advertise Yahoo. Ah. We know say this guy na fraudster. We still dey hype am. Me, I hype am. They call criminal. That guy is an idiot. Me, I hype am. He go sky. You know that dining table wey dey carry dem go sky? Yeah. He dey chop chicken, na him laugh. Na Timaya he talk to that time. Na Timaya or wetin be this Igbo rapper? He start to talk them. Phyno, he say, after Timaya or Phyno. He say, "Idiot. You don chop chicken for air before." Guy, that guy oppress people life. He oppress. Nobody chop life reach am o. As in, that guy chop life. Ordinary egg, ordinary egg, me and the boy chop there. He go chop egg as if, You know, then in chef dey put food, na dem dey feed am. You know that in chef, the best chef in the world, wetin be that chef name? No, that one na based on payment. Na payment now, but that guy serve am well. Also be enjoy life. Enjoy life. Enjoy life. Okay, guys, thank you very much for watching. Your boy, Adams Lee. Catch you next time. Peace.